Chai Mark Doyle Shalani Margarda a gabrach a mala blanchar agus a mala irónain salar carú fenri é. Díri se asad sin ar a carú tús le fistrahan carúl maidir leis na líhaintí a rinneú faoi. Rinneú chuirsí sa chuairt chuair de carúl a mala clia iné ar an list fad de ócaidí in ar thug se drochíde da bhean méh agus a chláán haar chréibh se gabhíon déag. Dad we Doyle at a chuchas a hoc blian díis runch wouldn't gur bhfuil se a bhean chéile méh gur cheiceáil se ar a bhí sí loi ar an orlar gur thug se dorn sa chláigen díthe couple uair rud a réab chumpan a clúise. Dad we se go se gram gruige orthaí agus gur harin se fríide tí agus gur hacht se í. Johnsi se nar bhí sí gomper clunne agus is orthaí se a chuir se an locht as a ro a olint cí. Bhfuil se agus thug se drochíde dá leaschláán a tá fásta níos inis chomáid. Dúirte brethebh Mark Nolan go chaid Mark Doyle go hangrána ar fad lena bhean méh. Nach ro se ábalta smaachta chaneal ar a chuid ferige agus gur chóirda gáil chun príosúin. Sé bliana príosúin a dhear an bhrethebh ar Mark Doyle tróna. He was a well-liked person in the community. Everybody knew he was a guard. Tú muid an chuairt tróna lór méh faoin dóid ar an chuma ar a scóir a tail gur an bheasar Doyle. Bhí sa gahanana gur Garda bhí an. Lór sí faoi dóid ar éiríon scáil buair a faoi rud ag an na dúirt daine da chuid páistí agus gur chenig Doyle chuid cruniú scála is squadchar agus é gléasta in éide omlan Garda le jeú a chur le héin chaint gur se ag tuairt drochíde an chláán sa bhaile. Yeah, it hasn't been easy. Dír an bleachtar a cigire Adrian Kinsella ó bhíoró náisiúnta in Gharda Síochána herbhí sí cosanta a disrí an cáisio ar ghuiní eile a teag fuilstin drochíde na smacht có éagneach sa bhaile a gáil chun cainte láfa. Taking that first step takes personal courage. Padam go híine Nuacht, TG Cahar.